Tuni a sim Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 19, a neu 11 pan 28na sungah, a haute kipia beh dinga, a zawngte pen a neih sunsun kilakkhiatsak in ah, a haute tungah kipia kik ding hi cih hih Lai Siangtho thu i mu hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in thugentehna tawh thu hong hilh in ah, bang hong gen hiam cih leh, mi thupi khat in ah kumpi za a ngah khit ciangin ah, a ciah kik dingin khual gamlapi ah pai hi ci. Tua pa in ah a nasemte 10 sam in ah, dangka san 10 pia in, tuate kiangah kong ciah kik matengin a met na bawl un ci-in ah, a met a bawl dingin ah pia hi. Tua mah a piak ciangin ah, amah a ciah kik ciangin, a masa pen pa hong pai in ah, kumpipa aw, nong piak dangka san tang khat sung panin ah a met 10 ka ngah hi ci-in ah, a met tawh a puak ciangin ah, nasem hoihpa aw ci-in ah, lungdam in ah, khuapi 10 na ukna za na pia hi. Tua khit ciangin ah a nihna pa in ah, nong piak dangka san tang khat lak panin ah a met nga ka ngah hi ci-in ah, a ap ciangin ah, amah in zong lungdam in ah, a met amah a ngah zah mah tawh kituak in ah, khuapi nga uk theih nadingin ah za na pia hi, thu na pia hi. Tua khit ciang thumna pa in bang ci leuleu hiam cih leh, nang pen na sep loh, na bawl lohpi a met a deih na hih manin, hong kihta ka hih manin, na sum pen hih bangin ka kem hi ci-in ah, a met pia lo in ah, a zian bek pia kik hi. Tua pa kiangah tua kumpipa in bang ci hiam cih leh, na kammal tawh kituak in ah thu kong khen ding hi ci-in ah, kei pen ka sep lohpi a deih ka hih leh bang hangin sum met bawlte kiangah na pia lo na hi hiam? Tua bangin na koih lecin a met kingah ding hi ci-in ah thu hilh in ah, tua panin ah amah tung panin ah hih a neihsa, a sum, a piaksa la kik in ah, tua 10 a neipa kiangah pia beh hi ci-in ah Lai Siangtho sungah i thei hi. Hih pen gentehna hi mah taleh tuni in zong eite sungah a hong piang thu ahi hi. Koici bangin hong piang ahi hiam cih leh, hih mi thupi khat in ah kumpi za a ngah khit ciangin a ciah kik ding a cih, tua pa in ah a dangka sum pen a nasemte tungah ap hi. Tuni in ah Topa Jesu in zong eite tungah hong ap hi. Pa Pasian in ah ama nasep ding tavuan vaipuakte pen ei leitung mite tungtawn in ah sem hi. Ei leitung mite hong ap hi. Topa Jesu mahmah in ah ama i nungzui ahi Peter tungah, lei-a ka neih, vana ka neih aana nang tungah kong pia hi ci-in ah, hih bangin na sem in ci-in ah nasep ding tavuan vaipuak na pia, na nei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih vaipuak khempeuh ei leitung mite tungah hong pia ciat hi. Tua bangah hong kipiak ciangin ah ei leitung mite in ah, hih nasemte in ah amau i a topa uh ahi, hih mi thupipa cih kumpi za a ngah ding pa, a kumpipa tungah a muhdan kibang lo hi. A masa nihte in ah a piak dangka sante pen met bawl hi. A kumpipa zahtak ahih manin, it ahih manin met bawl hi. A thumna pa in ah a gilo in mu ahih manin ah met bawl nuam lo hi. Tuni in ah ei leitung mite sung panin zong Pa Pasian in eite pen cidamna ahi zong, hauhna ahi zong, pilna siamna, sum le pai ahi zong ah ei tawh kituak ciat in ah hong pia hi. Ahi zong ah eite in ah tua hong pia Topa pen i muhdan khat le khat kibang lo hi. Pawlkhatte in pen Pasian pen a migi, a dik, i deih bangbang a hong pia in ah mu ahih manin ah a thu mang hi. Pawlkhatte in ah Pasian pen hih pa i a muh bangmah in ah a gilo in mu ahih manin mite dan a pia, mite a bawlsia in ah mu ahih manin ah Pasian zahtak lo in ah Pasian i a piak thuphate pen khangsak lo, met bawl lo hi. Tuni in ah Pasian in ah ei leitung mite tungtawn in na hong sem ahih manin a hong piak thuphate, i cidamnate, i pilnate, i siamnate, i hatnate, i neihsa, i lamsate pen mizawngte huh nading, khat le khat ki-it nading, ama i deihnate a tangtun nading in ah mite tungah zatkhiat nading in ah eite hong zang hi. Tua a hong zatna tawh kizui in ah eite in ah ama thu i man semsem leh hong zang semsem ding hi. Ama deihna bang i man kei a, ama thu i nial a hong piaksa thuphate i khansak kei leh hong la kik thei ding hi cih tuni Lai Siangtho in phawksak hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni in ah i gam le i lei ah bang kisam hiam ngaihsun ni. Tuni in ah gam le lei suahtakna ngah nadingin a hanciam mite, a khantoh nadingin a hanciam, Pasian in hihte a sem dingin kei tungah hih bang pilna hong pia hi. Kei tungah hih bang hatna hong pia hi. Mipite noptuamsak nadingin ken bang sem thei ka hiam ci-in ngaihsun in ah, a sep theih zah tawh hanciam taka a sem a, a kipiakhia mite pen Pasian in ah hong zang semsem ding hi. Ahi zongin ah Pasian tung pan thupha ngah mah ta lehang, i ngah thuphate pen ei a ding bekin kem in ah, mite phattuam nadingin ah i bawl loh banah, mite siat nadingin i bawl lailai leh zong, tuate khempeuh pen ei tung panin ah Pasian in hong la kik ding hi, cih tuni Lai Siangtho in phawksak hi. Tua ahih manin kong it thu zui nu le pa le naute, Pasian in ah eite khat ciat khat ciat muang takin ah ei tawh kituakin thupha hong pia hi. Hih ama i sum dangka san tang khat ta a piak mah bang eite zong a kibang loin eite i i zat theih dingin ah thupha namkim hong pia hi. Tua hong piak thuphate eite a khangsak i hi hiam? Ahih kei leh a zian bek a koih i hi hiam? A sumsak i hi hiam cih kingaihsun in ah, tuni in ah ama i hong piak thuphate pen ama deihna mah bang a khangsakte i hih zawh nangin hanciam ni. Tua bang a i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.